First mane prothom pé ngolu korana réngamém ngo Mising réngamém kumpadung, ngo Dinesh Kaman noluk appíng kayanam. Aka bíkké channel sok jugedi ngo sémpé ludung sé ngokké sinying ké dutak sok anupé lalen kunam maso dai. Mane ngoluk turko mobisa so dong amo so ngolu tiko ngasaklo turpadang. Odokké sé cinema sok villain role play koriné ngoluk Hemkanto mama bí ngok lédílo dung, ব্যস্ততাৰ মাজত bolontapé bulen bomdak. Mama nolu kídé sé cinema silok dinso no kapé okkom na mésudung? Ai mépodung, thank you. Mane, Hemkai mé thank you payémana, silo ngoluk film dém Gohpur so bijung so ngong gongnam lagangé, aru gutei taniyém ríksudung ai, mépodung aipé. Kapé katon? Ayo kato baru, ayo bijorak. Kanggela supak gílen dungkubong, kapé katon lusuto? Kapton esa kata kapton. To. Kapton é kapmané. Appíng kumpasudung, Dipen Kaman Puisa na YouTube channel lokké. Odokké nolu thumbnail kanggela nischoi ngolukké Kasturi Cine Production present lokké Dinesh Kaman ké Ngaso Dai émna cinema dém silo Chaiduar College sok prekkhagriho so léngkandung. Édém kangkolo gídung, odokké ajau ko kadum modum sukapé gídung. Sé ngolukké Ganesh da. Hi. Odokké sé agér ajon, odokké sé baboi, Mode Kumar Kuli. Baru lagi. Oh, Prokhanto kai. Ngolukké lekhok obhineta. Lengkap gídung ai. Hi, bito video lendo, hi. Bungo hi. Oh, ebar ai. Hi, bito. Nolu pak leko hi, bito. Oh, bhai. Kangkat dune kang mane baru. Leko hi, bito. Ngok ajon sé Digonto. Édín ticket ém katíla atín lubito. 300 toki. Sa, kai, gat. ভাল লাগিছে আজি বহুত দিনৰ মূৰত। Mising cinema kangko. Misegor pisot no? Cine Production present nokké Dinesh Kaman ké Ngaso Dai émnam cinema sém kangkapé gíné ngok ané ngok dola Barman kídém. Ajang lédépé ngolu silokké cinema sém ngolu léngkandanyébong. Silokké cinema sém unmochon lapé ngolu gogla matung Debojit Pegu sir. Bím sé stage taya sopé gísate ké. Bes dém kono. Debojit Pegu sir mé sé stage taya sopé gísate ké. Toyum na kangkin subotoka Hemkanto Pegu mé lupa. Sé Pagran Pegu sir, Rajabari উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ অধ্যক্ষ, bí ngolum asi nangola gídung karum sukapé gídung, bím arko gaborki toyum danna kangkin subotoka émna Nijora Pegu mé lulutu. Dulal sir mé bí সাংস্কৃতিকভাৱে aipé জড়িত na সাংস্কৃতিক জগত appíng support da. Sir mé arko gaborki toyum danna kangkin sutoka émna Ganesh Pegu sir, gaborki toyum danna kangkin subotoka sé Ganesh Pegu. Ai sir. Rajiv Kutum kai, stage taya sopé kantagau ko, gíkansu mila. Donyi Polo Power House dok owner, appíng join nai aru kai kémpé appíng kangkan nai, kai ké lengan jumpa ya ko. Arko gaborki toyum danna kangkin sutoka émna Bornita Paso. Ayo, ধন্যবাদ। Oi, mamai. Ito, yumadam, action gela. Nolum bang kaya, dek masu. Oko bemar? Na cancer bemar, na gastric bemar, na TB bemar. Salon toko pusere kadung. Ngokké yamné na polo kidung, yamné doki ni dukpak kamala. Ha? Dukpak kang? Sedikit mati, abang ke kanti. Oh, deba, nemu lo, ina nemu, aina tablet ko bumbitang ne. Kada kuai. Imno, imno ne. Anu ko. Oi, manu. Amne irung opak ketap. Acha musuto, oko sé aimané, pai baji aimané. Aima batta. Aina, ampigela batta. Sé pipe sé kasi kiri sé, uda. Sé, original masih sekolah, sekolah ya. Odokké cinema kadak araing sona. Ngom asina ngo langum kangkinna aji jauna kangkan kangkanné bírmé nyiko gídung. Amin ko lusutok. Ngok amin Tasmita Kutum. Tasmita Kutum, nokké? Ngok amin Sunu Pegu. Okum okolon? Purbari. Purbari. Oko class poridun? Class 4A. Class 4. Nokké? Class 6. Class 6. Okay, sugato. Kangkito, sé kangkan kangkanné bírmé nyi sé ngom asina ngola gídung. Thank you, ngom gídung dé. Video kalang ka. Okay. Bye. Odokké ngolukké superstar Dinesh Kaman sir tu gídung super. Dukolong agom ajak taiyé. Prothom pé sir mé welcome jonaisu Gohpurloike. Aipé méporung no je ngoluk Gohpur sok gígalok. Noluk cinema ngom mémpé ngoluk kala aipé médak. Sir, prothomote nolu to sé cinema sokki no raijém okkom na lubisu pon méla? First mane prothom pé ngolu korana ngamang ngo sini ngamang kumparung, ngo Dinesh Kaman mé nolu kapung kayana. Aka bíkké channel sok jugedi ngo sompu ludung sé ngokké sinying ké dutak sok anu pé lalen kuna masa dai. Mane ngoluk turko mobisa so dong amo so ngolu tiko ngasod lo turpadang. Ngasod dé ngolukké ajoné. Ngoluk lekor lekor lo édé ngasod dé ngoluk gígo mena dutak. Édém ngoluk gígo bo sugela ngolu ha sé mobisa turpadak. Mane émpila dek ngasod ém padak sé cinema sé émpila ngolu kamlo ba lulai. Kapung ada ngama sem kabidan nang turpadung. Thank you. Odokké sir ké agom tattoi nolu, odokké ngolu etai request korisu, mane etai bisaru, ngasod ai cinema sém jeneke ngasod dé Puang Pugormang 1, Puang Pugormang 2 émnam dém kanggela nolu akwali loisile. Thik tenekoye ngasod ai émnam cinema sém nolu akwali latoka. Odokké sékai jodi sé cinema sém okolai so ilirang mílo, sir bokai. Please, kumdana ludung, goglang. Sé screen sok kabeng nam, number sok. Number sok nolu kumdang. Nohole ngo description pé sir ké number ém bilam, mébiye, appíngé jogajog langka nolu kumdana. Ngoluk Mising film industry sém mane develop nam légapé noluk kanam ko pala gída. Nischoi, nischoi. Noluk bikhekhke noluk support lage. Support lage. Noluk abi mula pang ngoluk support dung émna mési bona. Ega édém bigalok sir ké cinema sém agoto ka bayang bida kaji supak sine demu basina ngola kabi mula ngoluk méboy. Méboy. Airu do. Thank you. Mising régam. Good. Odokké sé cinema sok villain role play koriné ngoluk Hemkanto mama bí ngok lédílo dung, byastotar majot bolontapé bulen bomdak. Mama nolukké to sé cinema silok dinso no kapé okkom na mésudung? Ngo réngam kumpasudung, Mising réngam kumpasudung, aru ngo Dinesh Kaman ké channel pun kumpasudung. Silo ngolukké Gohpur town araso ngolukké Ngasod Air cinema ngolu VIP show léngkanna. Aru ngoluk Gohpur so ngoluk tato yaya ngoluk Mising opé appíngé bola kabigala ngo asin ayang ngo sengdung. Odokké ngoluk Ngasod Air cinema sém ngolu dutiyo iyat Gohpur korisu. Odokké sokké ngolu dolu dolu lo iyé appíngé Ngasod Air cinema dém kabila ngo Mising réngam kumpasu. Nok. Odokké silokké ngoluk VIP show so bíné tato yayo, boro boro appíng kumpasudung kabigalok ngo asin ayang ngo sengdung. Silokké kangkap gíné audience appíng mane ngolu dhonnobad jonaidung, sabba kabi tilangka, kabi tilangka, aya tilangka, aru Dipen Kaman ké channel sém appíngé like, comment, subscribe. Thank you so much. Aru next, Gohpur sona, next, édílo okolo sé cinema sém léngkanyen? Ngolu next Ngasodari cinema sém, Bortamuli. Édílo? Bortamuli no Borboli dung. Borboli do. Odokké Luinsmukh do October 8 tarik do Luinsmukh do iyé. October 8 tarik do. October 8 tarik do Luinsmukh korim. Odokké ngolu Baligaon do October 10 tarikhe korim. Odokké baru Baligaon. Ngolu iti lagi, porjaikrome ngolu iti lagi, Ngasodari cinema sém. Appíng réngamé kabila. Okay, thank you. Odokké ngok lédílo dung sé moromor bhaiti. Hi. Project dém bomla gída, kapé mésudu? Aipé aipé mésudak, mane Ngasodari émna film sém last ekbar college to. Oh, solo pé, kapé kadu, cinema dé kapé, kapé? Ai, kapoda. Kapoda. Ai, kapoda. Kai, kapoda. Cinema dé kapoda. Kapoda. Ne, okay, len. Ene mane appíngé gílang aiyopé kalík bilang, kayangko bilang. Nischoi, nischoi. Bortamuli podung, Bortamuli, Raonmukh. Baligaon to, Baligaon. Date dém already fix kabong. Date dém nolu réngamé kabilangka, nolu kumdana ko. Odokké ngolukké aipé kangkan kayumné ijong ilapné obhinetri ngolukké Dimple bai pidung, Dimple bai ké lédílo ako agom tí:rna pun ngolu bosiyé. Ako bai lukuto, Gohpur sopé prothom nom welcome jonaisu, Gohpur sopé gílok aipé ngolu méporung, nolum cinema ngolu kaldungai silo bastob so ruksulo ngolu aipé méporung, bai no lukuto, Gohpur sopé gígel no kapin onubhob? Aipé méporung, thank you. Mane, hém kaimé thank you payébona, silo ngoluk film dém Gohpur so sob idung, sob ngong gongnam légangé, aru gutei taniyém ríksudung ai, méporung aipé. Nischoi. Odokké sé cinema sok loi no okai luyéni raijém? Aipé kaporung, aru émpé kintu pé Gosri Production nokké bosore bosore aipé ainé ainé film lendak, édémípé eibar sin lendung, odokké appíngé kabilangka, gílenna. Nischoi, nischoi. Thank you so much. Odokké bai bí satil duteika, odokké sémpin kapo kangané cinema ko aru motil dunggela ngolu mépo motil langka. Specially বহুত বহুত ধন্যবাদ, আজি পুনৰ মানে প্ৰথমবাৰ nom log পাইছোঁ। এনেই দেখিছোঁ বাৰু ngolu tolo youth festival kada কিন্তু mukanan aipé pato. ধন্যবাদ বাইদেউ। Sé ngolukké mébonsudan Dinesh Kaman sir bí, sé cinema sok direction biné producer, লগতে ngoluk Mising ছবি জগতৰ superstar বুলি ক'ব লাগিব। Ako lékoda yapako. Rengko gaburki toyum dané kangkinsubotoka émna Monalisa Pegu mé lupaltung. Sé, rengko gaburki ayang bidung. Yapako lékoda. Ngasodai cinema sok aipé acting ijo ilapné Dimple Doley bai mé. Dimple Doley bai mé sin léko yapako réngama. Rengko gaburki toyum dané kangkinsuboteika émna Bornita Pasu Pahadi. Sé cinema so bí sin dung. Jitu Kangkan Pahadi bai mé sin sé bí gateika émna lulukdung. Bím sin rengko gaburki toyum dané kangkinsubotoka émna Nijora Pegu mé lupaltung. Odokké, ngoluk Gohpur sokké acting ijo ilapné Hemkanta Pegu mé, bím sin dakkan sateika émna lulukdung. Gípíla dung Arun Jyoti. Kapé gíyékubo, kangapto boi. Kapé ragai lukuto. Kapé ragai, aipé kapé ragai. Kapé katon? Aiyopé kato baru, aiyopé ijorak. Ijorai. Acha, acha. Aiyopé, aiyopé. Sa, sa. Gípolang. Kanggela supak gílendungkubong, kapé katon lusuto? Kapton, esa kaja kapton. No kapto. Sa, sa, gípoto. Kaptone kapmane. Sa, sa. O sir. Kapé katon? Kapé lagane kapmane? বাইদেউ, kapé laga? নাই, নাই, sir buluto. না, acting বিৰাট ভাল হৈছে মানে। একদম মোৰ ডাক্তৰ সমাজ চব মানে আইনে acting ইনে বিৰাট হৈছে। আৰু দ্বিতীয়বাৰ মানে অসমত মানে নামটো ভাল হ'ব চাগে। নিশ্চয়, নিশ্চয়। আশীৰ্বাদ কৰিব। তথাপিও এইটো ভাল হৈছে মানে। এইটো মানে ভাল হৈছে। Sa, gípolangkubo sa.